an dráma seo léirithe ag Róisín Ní Pháidín agus Tadhg Soineanta an t-ainm atá air. Ach ba mhaith liom inse daoibh go bhfuil dráma amháin eile ina dhiaidh seo ag daoine b'fhéidir a fuair clár inné, ní raibh an dráma seo thíos go raibh sé ag dul a bheith. Tá dráma eile ina dhiaidh seo, tá muid ag imeacht áit ar bith. So ach ar tús, tá na páistí dara bliana na Pobalscoile ag déanamh an dráma Tadhg Soineanta. Bualadh bos leo. Bhur gcéad fáilte chuig Barrscéalta liomsa, Michelle Ní Ghrianna. Agus lá iontach ceobánach anseo inniu, é fliuch agus tá ceann, bhí orm na soilse a chur air ar maidin agus mé ar mo bhealach isteach. Ach cibé, tá muid anseo agus le cuidiú Dé glanfaidh sé agus go mbeidh deireadh seachtaine níos fearr againn ná mar atá inniu. Bí foighdeach agus bí go deas le daoine eile. Bhuel, cuirfear tús le Craobh na Contae anseo i nDún na nGall an deireadh seachtaine seo agus cluichí ag tarlú fud fad na contae ins na rannógaí éagsúla agus caithfidh mé a rá go leor againn ag Bhuel, a Thaidhg, bhfuil craic ar bith leat inniu? Sibhse Tom, cad chuige a mhuscail sibh mé? Tá mé ag inse daoibh, ní fiú do dhuine siopa a choinneáil na laethanta seo. Pingin ar bith a shaothrós duine. Bainfidh an rialtas damanta sin duit iad féin. Tá mé ag smaoineamh ar rud síos agus imeacht liom go Dubai nó áit inteacht, áit a bhfuil neart óil is airgead. Arú, anois a Thaidhg, ní slúid é bheith bocht. Más ea, Deir siad go raibh neart airgead ag Máire nuair a phós tú í. Phós sí inniu. Níl a fhios agam faoi rí cén fháth sin. Thit mise i mo chodladh i ndiaidh am dinnéir agus nuair a mhuscail mé, bhí sí ar shiúl amach. Tabhair domh cúpla punt fá choinne an machine seo. Caithfidh sé a bheith ag saothrú fortune duit. Bhfuil fhios agat cén banna ceoil atá ag bualadh di féin anocht? Céard atá ag cur ceist? Ní raibh mé féin ag damhsa riamh. Níl iontas ar bith gur ionsaigh Tadhg Soineanta ar fear ar bith nach raibh damhsa riamh. Haigh, tusa. Bhfuil tú ag dul thar leath na buataisí sin? Tá tú fada go leor coimhéad orthu. B'fhéidir go ndéanfaidh siad cúis, ach braitheann sé ar an luach. €20. €20! Dhia, bhfuil tú i gceart? Ní fheicfidh tú geaftaí na flaithis a choíche. Tá achan rud 10 phingin níos lú againn. Coinnigh iad. Rachaidh mé go Aldi nó Lidl. Tá léitheoir maith iontu. Chan seo an stuif saor sin agus na siopaí sin, tá fhios agat. Bhéarfaidh mé €10 duit orthu. €15 agus caithfidh mé seacht péire stocaí leo fosta. Níl mé ag bogadh ó sin. Arú, tabhair leat iad arís. Tá tú ag fáil margadh maith go leor. An gcloiseann tú sin? Glacann bean cruinne comhairle. Níl a dhath ag baint agamsa, tá mise ag imeacht liom. Caithfidh mé réidh a dhéanamh don chluiche mór tráthnóna. Cén boc sin teacht isteach? Tá cuma heavy air. Bhuel, tchífidh mé sibh. Ooh la la! Sin do chuid airgid. Cuir isteach i mbocsa domh iad. Beidh tú breá sásta leo. Geallaim sin duit. Bhuel, a uasail, tá lá maith go leor ann. Go dtí go deireadh duit. Ó lean ort, ná bac liomsa, déan freastal ar an bhean óg seo ag tús. Tá cuma go bhfuil neart airgid ag an bhoc seo, déanfaidh tú pingin as. Tar leat, faoi siosa, tar leat a bhuataisí faoi shiúl amach. Cibé cad é a cheannaíonn sé, déanfaidh tusa cinnte go ndéanfaidh tú go dtí a dheich uair é. Bhuel, a uasail, go dtí go ndeireadh duit. Bhuel, seo an rud agus cheap mé, shíl mé go mbeadh tú ábalta an t-eolas a thabhairt domh. Sé. Ba mhaith liom teach a cheannacht, anseo, fá choinne an samhradh. Teach mór atá de dhíth orm. Cinnte, thig liom an eolas sin a fháil amach duit. Bheinn iontach buíoch ar fad duit. Seo mo chárta. Ó Tuama an t-ainm. Tá mo sheoladh i gCúl an Gharda. Agus cá mhéad tá tú smaoineamh ar caitheamh? An luach is airde is féidir liom. Dia Muire agus Iósaef, caithfidh sé go bhfuil neart airgid agat agus tú ag caint mar sin. Bhuel, creidim go thiocfadh le fear saibhir a chaith orm, ach ní mar sin a bhí mé i gcónaí. 10 mbliana ó shin, ní raibh agam ach €100. Fuair mé isteach an searraigh é, stocks agus shares, bhfuil 's agat. Ní raibh eagla ormsa an seans sin a ghlacadh agus mar sin a thoisigh mé. Bhuel, tá €100 sábháilte agam féin agus ba mhaith liom é a chur isteach i rud inteacht mar sin. Agus an bhfuil an €100 seo sa bhanc agat? Sa bhanc? Ní hea leoga. Níl muinín ar bith agamsa sa mbanc. Níl lá ar bith nach ndéantar iad a robáil. Tá mo €100 sa sa roilig chuile shuntar. Fear ciallmhar tú. Más mian leat, thiocfadh liomsa an €100 sin a chur isteach i searrach duit. Bulaí fir. Suífidh tú tamall. Fan go dtig Máire isteach. Máire? Mo bhean chéile. Tae? Cad é? Tae. Ó, tae, níl, go raibh maith agat. Bhfuil avocados ar bith agat? Kimberly Mikados, tá, cinnte. Fhad agus atáimid ag fanacht, ar mhaith leat geall a chur síos liom? Cuirfidh mé €100 leat nach mbeidh tú ábalta é a dhéanamh. Cad é an geall seo? Ara, ní bheidh tú ábalta é a dhéanamh. Beidh mé, cad é Tom? Caithfidh tú suí os comhair clog agus gan do shúil a thógáil daoithe ar feadh ceathrú uaire. Agus tá an €100 seo leat ceart go leor? A duine cliabh. An síleann tú go bhfuil mé ag inse bréige nó cad é? Sin an t-airgead sin. Dhia, tá spád maith airgid ansin agat. Ó, tá sin é. Tá tú sásta an geall seo a chur síos liom? Seo clog anseo. Bhfuil seo ceart go leor? Tá, ach má chailleann tú, beidh tú milleánach faoi. Déan do dhícheall, a Mháire, ní thógfaidh mé mo shúil ón gclog. Maith go leor. Cuirfidh mise an €100 seo isteach faoin cuntar. Tá seans go mbainfidh tú, ach beidh giota spóirt agamsa cibé. Seo bhuel, cad é atá le déanamh agam? Caithfidh tú do shúile a choinneáil ar an gclog ar feadh ceathrú uaire agus an rán seo a ráit. Anonn 's anall. Anonn 's anall. Is fríd an abhainn. Is fríd an abhainn. Inniu 's amárach. Inniu 's amárach. Is Domhnach 's Dála. Is Domhnach 's Dála. Anonn 's anall. Inniu 's amárach. Ní hea. Bain triail as arís. Anonn 's anall is fríd an abhainn. Inniu 's amárach is Domhnach 's Dála. Sin uilig. Sin uilig. Cén difear agus tá sí sa bhí Máire seo? Síleann sise nach dtig liomsa €100 a dhéanamh go gasta. Maith go leor. Tá sé anois ceathrú go dtí 5. Aon, dó, trí. 4, 5, 6. Toisíonn tú i ndiaidh trí. Ah! Aon, dó, trí, toisigh! Anonn 's anall is fríd an abhainn, Inniu 's amárach 's Domhnach 's Dála. Anonn 's anall is fríd an abhainn, Inniu 's amárach 's Domhnach 's Dála. Anonn 's anall is fríd an abhainn, Inniu 's amárach 's Domhnach 's Dála. Anonn 's anall is fríd an abhainn, Inniu 's amárach 's Domhnach 's Dála. Anonn 's anall is fríd an abhainn, Inniu 's amárach 's Domhnach 's Dála. Anonn 's anall is fríd an abhainn, Inniu 's amárach 's Domhnach 's Dála. Anonn 's anall is fríd an Hey, amadán! Ní sin an rán a thug mé duit! Handies, pandies, rubble your muckers, back at your land, yo! Handies, pandies, rubble your muckers, back at your land, yo! Handies, pandies, rubble your muckers, back at your land, yo! Anonn 's anall is fríd an abhainn, Inniu 's amárach 's Domhnach 's Dála. Anonn 's anall is fríd an abhainn, Inniu 's amárach 's Domhnach 's Dála. Anonn 's anall is fríd an abhainn, Inniu 's amárach 's Domhnach 's Dála. Anonn 's anall is fríd an abhainn, Inniu 's amárach 's Domhnach Hey, tá gach saoi géinte síos! Stitch! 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 Hey, an mothaíonn tú boladh dóigh sin? Ar bhfocal, ní magadh atá mé. Ní ach éist leo. Éist a dhuine, tá tine sa chisteanach. Nancy, Bhfuil an seicliosta sin leat? Caithfimid achan rud a fháil an iarraidh seo, an t-arán, an bainne agus an t-im. Tá's agat féin nach mise ábalta teacht anseo liom féin níos mó agus mé leath dall. Tá, a Mham, tá muid anseo anois. Bí cúramach. A Mham, tá tú cúpla euro. Bhain mé fortún i meaisín póca. air seo. Tú féin agus an sean-machine sin, ba chóir duitse bheith meas ar an portach a chuidigh le d'athair. Ní anseo a déanadh obair na mná. Stad ní troid le bhur dtoil. Right, a mhac. A, a mhac, a, a bhfaigheann tú poc toisí dom. Cinnte, a mhac. Cé cad a bhí anseo? Nach tú an amadán! Dúirt tú le do mháthair bocht nach raibh toití ar bith fágtha agus bhí orainn iad a fháil féin. Clabhstar. Cad faoi Dhia a bhfuil siad sin? Bhuel, a Thaidhg, cad é mar tá rudaí leatsa ar an aimsir seo? Ó, nó bhí iasc sa mhóin! Ná maith thú! Amharc i mbarr an iasc! Rud úr d'Aifreann ar an Domhnach, ana mhaith. Raibh mórán daoine ann? Is fearr liomsa seanmóir Peter Brown. Nancy, bhfuil tú réidh go fóill? Níl, a Mham, ní bheidh mé i bhfad. Bhfuil briseadh ar bith agat, Nancy? Tá cuid mhaith an lae caite agam. Déan dearmad don bhriseadh, níl tú ag cailleadh airgid. Goitse anseo agus tú le cuidiú le do mháthair. Seo an t-airgead anseo, a Thaidhg. Tá bainne, im agus arán faighte agam. A Thaidhg, cad é atá contráilte leat? Thaidhg. Bí a mhaith, bí cúramach. Á, ná bí buartha faoi dtús a thaiscí. As go mo toit agam, tá mé i gceart. Thaidhg, cad é atá contráilte? Goitse mar seo linn, Nancy. Tá an fear sin as a mheabhair. Dá mba tír di Micí, ba neamh margaí maith le fáil ansin. Níl maith ar bith san áit seo, níl ann ach ocras. É sin ráite, níor dhiúltaigh Tadhg airgead ar bith roimhe. Slán leat, a Thaidhg. Bhuel, a Thaidhg, bhfuil tú dul linn go dtí an cluiche Gaoth Dobhair? Sin tar suas anseo, ar fómhar, agus tar linn go bhfeicfidh tú an saol. Éirí maith as sin, más bí linn. Hey! Cad é atá contráilte leat? Nach bhfuil tú ábalta labhairt le do chustaiméirí? Bhfuil gealach úr ann ar na hoícheanta seo? Cad é atá contráilte leis? Tá sé brawley. Tá go maith, tá seal ag magadh faoin. Tá sé ag imirt cleas orainn. Ná tig leat rámás ar bith eile a rá sin. Cad é fá Humpty Dumpty? Humpty Dumpty thuas ar an bhalla! Shéid an ghaoth agus thit sé go talamh, gidh go raibh sé bán. 'Nois tá sé buí. Humpty Dumpty 'nois 'na luí. Fan go bhfeicfidh sibh seo. Bogaigí! Maireann do pósta brístí. Bheadh duine chomh righin leis féin. Báidín eile bhí go Gabhla báidín eile bhí Feilimí ann. Báidín eile tríd an abhainn. Cosúil le Diarmuid, níl bogadh as. Tá sé ag caint leis féin. Ag caint don chlog atá sé. Tá something mór anseo. Cé Mhuireann? Ó, deir Jack. Ní hé, ní hé. Oh yes. Cuir suas é. Nach maith duit a bheith ag caint leis. Tá sé mar sin ó tháinig mo dhuine isteach 10 nóiméad ó shin. Tá eagla orm a bhean a' tí, fuair sé Iúdais na feileacáin. A Thaidhg, a Thaidhg, i gcloiseann tú mé, cad é nóiméidí atá ort? Éirí lá sin agus murthú do sheal. Tá a gheall caillte aige, níl maith ar bith leis. An mórán a bhí le cailleadh aige in am ar bith. Arú, cad é sin a gheall caillte aige? Bhuel, creid é, tá seo le dul rófhada. Is fearr dúinn scairteadh ar an dochtúir. Níl aon dochtúir mar mhaitheas dó. Ó bhreathnaigh Dia anseo, ó a Ghardaí, tháinig siad san am ceart. Bhí tú contráilte. Thaidhg mhóir, tá eagla orm gur leag Dia a lámh air. Tá sé as a mheabhair, a Thaidhg, cad é a tháinig air, ná labhraíonn tú liom, agus stad ag caint! Cá huair a d'éirigh sé mar seo? Níl a fhios againn. Tá sé mar sin ó tháinig mo dhuine isteach 10 nóiméad ó shin. Shíl muid gur magadh a bhí sé ar dtús. Bhuel, tá sé contúirteach fear mar sin a bheith thart faoin teach. Tá eagla orm go gcaithfidh é a thabhairt ar shiúl. Ní thig leo sin a dhéanamh, ní ligfidh mé daoibh. Níl neart ar bhean dóra bheith ag cuidiú eile. Rachaidh Paidí libh sa charr, a raibh tú ag iarraidh rudaí garbh. Fear de na glas labhair mé, cuidiú liom. An bhfuil go maith as mar chasán? Cad é a tháinig ort, a Thaidhg? Fágfaidh go suaimhneach é! Fágfaidh go suaimhneach é! Thaidhg mhóir! Ligigí amach mé! Ligigí amach mé! Tá sé bainte agam! Rinne sé bhur ndícheall, ach níor éirigh libh! Níor éirigh! Ní shílim a Dhia go raibh sé sibhse a chuidiú leo ar bith! Tá sé go holc a Ghardaí. Tá sé ag rothlaí anois go cinnte. A Thaidhg, cad é a tháinig ort? Cad é atá orm? Cad é a bhí orm? A mo Dheaidí, tá na cearra uaidh i dteannta. Cá bhfuil sé? Cá bhfuil sé? Cá bhfuil cé? Ó tuama, as sin, croán ceart é. Rinne sé a ndícheall an rud ar síos is suas orm agus ansin, fuair sé sibhse le cuidiú leis. Níl 's agam. An start isteach. Níl 's agam cé a bhfuil tú ag caint air, a Thaidhg. Ó, b'fhéidir nach tú cleas duit uaidh. Éist, tá €100 bainte agam. €100? Tá €100 bainte agat do thóin. Tá nóisean air. Tá nóisean ortsa, cá bhfuil an fear sin? Cén fear a bhfuil tú ag caint air? Ó Tuama, cá háit a bhfuil tú, ó Tuama? Níl fear ar bith den ainm sin anseo. Tá, tá, go pata geala, tá an cleas thart. Tá eagla orm go bhfuil an cleas thart, a Thaidhg. Sílim féin go bhfuil fhios agam cad é a tharla. Sin an rud a thug isteach muid. Is cuma liomsa faoin diabhal cad é a bhí sibh. Éist, a Áine. Tá sé bainte agam, d'inis mé don fhear sin go raibh foighid mhór agamsa. Ní fheicfidh tú an €100 sin a choíche, sin na cleasaí a bhí muid ag lorg, a Gharda. Tá cuma air go raibh sé anseo fosta. Cleasaí? Ó, ní tusa an chéad duine ar imir sé cleas mar seo air. Fuair muidinne scéal na gCuirc ar maidin inniu go raibh an fear seo sa cheantar. Bhí sé thíos taobh an pháidín, ach ní dhearna sé ach dul isteach agus amach mar go raibh lucht an chlaí istigh. A, tá €100 anseo. Damnú air, cé thug leis seo? Hé, ná bí ag amharc ormsa. Níl seo nótaí bréige. A chonaic mé fág €100 anseo. Is ar amadan an oíche slí bheatha agus tháinig sé thart ar sin ceart inniu. A bhascadh mór. Sin an rud a bhí tú ag déanamh nuair a fuair tú sin uaidh. Is fearr di murach go bhfeicfidh sibh an lae agat anois. Toisc gur is teannta tá na toitíní agus tobac ar shiúl, an méid a bhí sna bocsaí ar aghaidh. Agus tá €100, tá sé goidte, tá sé ar shiúl. Cad é tá sibhse ag déanamh ina sheasamh ansin le go dtí an am just bhur mbeal air. Ar seo thart a ainm a sheoladh. Hi. Sin le go deimhin. Ara tá €100 caillte agam. Máise, shíl mé gur €100 a bhí bainte agat ar an bhomaite. Faoi seo do bhéal a Ghambaí. Tá sin ní hin maith. Sin an boc a bhí tar teann seo inniu arís. Ní mise ag dul amach. Bhí mé ag déanamh go raibh cuma slítheánta air. Bhí muidinne ag imeacht, caithfidh muid tuairisc faoi seo ar Sheasta Mheiric. Níl 's agam cén bealach a ndeachaigh sé. Ceann a cinnte, bhí mé ró-ghnoitheach ag amharc ar a chlog. Sin le cuidiú ort. Agus fuair mé €100 ar ais dom! Stad den scaití, rinne tú amadán amach duit féin inniu. Ní thig liom an teach a fhágáil ar feadh ceathrú uaire. Ar an scrios atá déanta sa saol seo. Ar an sin a dhéanamh le taobh leis an €100 bhí mé sábháil go fada. Ó, cad é atá tusa ag déanamh is daoine nua thúta? Bhfuil na Gardaí sin ar shiúl go fóill? Cén eagla atá ort ó na Gardaí? Níor fhan tusa dheas casan. Eagla orm na Bangardaí sin. D'fhéadfaid an €100 a chur sa bhanc, a Thaidhg. Arú is tréan a ndearna mé sin. Anonn 's anall is fríd an abhainn. Arú stadaigí, tá mé olc go leor. A Thaidhg, beidh ort a chluinstin go bhfuair an ógánach sin. Beirú air! Cé a fuair greim air? Ó tá mé ann, sin cinnte gur é Tom. Tá, deir an Sairgint Mór, thiar ar Ghráisbhealach 10 nóiméad ó shin. Agus an bhfuair siad na hairgí duit aige? Fuair. Bhí deireadh leis thiar gan an charr, toirtíní snaoisín agus achan rud eile. Agus má deargad, ba €100. Ní raibh a dhath ina gcuid pócaí ach dornán nótaí bréige. Nótaí bréige? Sé, nótaí bréige. Bhí sparán sa charr, an leatsa é? Sé, seo sparán a bhí sa trealamh amuigh. Tá, seo mo sparánsa. B'fhearr daoibh imeacht agus ná airíonn ar ais daoibh. Feicfidh mé ar ball sibh. Nótaí bréige, an slítheadóir bradach! Cad é a rinne sé le mo chuid airgid? Tá do chuid airgeadsa san áit nach mbainfidh an cac an clár de. Tá sé sa bhanc. Sa bhanc? Á, bhí sé sa sparán seo ar maidin inniu. Bhí, ach thug mise liom é i ndiaidh an dinnéir inniu nuair a bhí tusa ina dhreach codlata ansin agus chuir mé sa bhanc é. Nach ortsa an t-ádh gur phós tú mé? Arú a Mháire, a stór, tá mo chroí istigh ionat. Ó, Mháire, mo chroí istigh ionat. Ó.